lagi unboxing Ciki apa? Like dan kenal. Ayo kita buka. Ini bisa dibeli di mana? Bisa dibeli di link di bawah ini. Kebetulan kita belinya di Shopee. Di Shopee. Ini guys, satunya isinya berapa? Kira-kira ada apa? Kita buka nih, katanya sih satunya. Buka. Iya. Buka. Ini buat tempatnya lagi tuh ya. Cek dulu nih mas, sudah buka belum? Kempes, kita bisain dulu. Yang kempes satu. Nih. Enggak. Nih. Ada berapa sih isinya? 10. Nah, jadi satu bal isinya ada 10. Cuma kita dapat satu kempes. Mudah-mudahan kita nggak tahu isinya. Nah, Kita mau masukin di mana? masukin Ini ya. masukin sini aja boleh. Cikinya. Ya langsung gunting aja. Ayo kita gunting ayo rame-rame di seru. Terus satu. Satu. Iya dong. Langsung aja jangan dibuka gitu. Biar Iya, darinya. Berapa? 2.000. Lagi-lagi siapa jangan buka. Dan rata-rata dapat kebagian buka. Kayaknya berat deh. Wah, mas kali. Wah, 2.000 lagi. Lo kakaknya di barangkali. Diana. Ayo nextnya. apakah aku dapat Kenapa kita pengen beli ini? Kenapa sih? Karena apa? Karena kita penasaran. Gong apa enggak sih? Enggak, masnya. Yeay. 2.000 lagi. Coba aku. Wah, Irma yang Buka kempes. ya. Ya, boleh. Kalian yang kempes. Oke, coba. Gak ada dua kan, takutnya ada dua. Ini rasa penasaran ini sebenarnya. Biar tahu aja. Ya, ada juga 2.000 lagi. Kayaknya 2.000 semua nih ya. Didi, Adi. Coba Mas Adi, Mas Adi. Mas Ayo Mas Adi. Adi. Coba. Mas Amin sini, 2.000 Mas Amin. semua. Oke. Goceng. Gue ya? Gue buka ya? Mas Amin sekarang Mas Amin. Buka coy. Kita buka dulu, kamu mungkin ada dua ya? Mungkin. 2.000. 2.000. $2.000. Rahim. Oke. Cing Emin buka. Enak gak cikinya? Coba Cing buka Cing. Woi, Cing Emin mau buka nih. Dapat emas ya Cing ya? Mudah-mudahan aja ya. Amin. Cing dapat cing. Aduh penasaran. Kan bukanya gak kecil. Langsung. Cing. 2.000 juga. Lagi. Saudari Riki mau buka? Mau buka nih coba. Mau buka? Kita lihat. Bismillah. Dua orang ini enak tau. Langsung Ki, tumpukin Ki. Emas 5 gram. Ya. 2.000. Sisa 2 siapa tuh? Siapa aja? Satu. Gunting Pak. Satu lagi siapa tuh? Suruh buka Cing. Kerupuk bintang. 2.000. Wah. 20.000 semua. Mirip. Terakhir Jano. No, penentuan no. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai tangan dia bukanya. Biar beda. Pelan-pelan. Yeay. 2.000. Jadi total Jadi total dengan modal 2 3 Kali aja 4.000 ini dua. 8 9 9 2.000 5.000-nya 1. Jadi berapa Mak totalnya? Totalnya 23.000. Dengan modal berapa Cing? 65.000. 65.000. Coba Tapi ada cikinya nih. coba dong makan cikinya kayak gimana sih teksturnya? enak. Crunchy. Coba Cing. Kori, emang kenapa sih pengen beli ini? Pahlawan untuk membuktikan apakah benar seperti di YouTuber itu. Ya, yang di YouTuber hadiahnya banyak-banyak apa gimana? Iya, ternyata ada yang 20.000, ada yang 10.000, 50.000. Ini cuma 2.000. Alhamdulillah. Tapi nggak apa-apa, alhamdulillah. Alhamdulillah ya, berarti sekarang udah gak penasaran lagi ya. Gimana kalau cikinya ini kita taruh di depan aja buat anak-anak? Gimana Budi? Duitnya 2.000 mungkin. Mana guys? Wah, ada
Aman di. Udah nggak penasaran ya? Mantap. Susah, gimana? Uangnya dibukain. Dibukain aja. Aja Bang, ambil dulu deh. Kali aja ada yang 4.000 kan? Keselip gitu ya, Mak? Iya. Susah bukanya nih. Ini dicocol ini. Buat beli rujak kali ya satu ya? Iya tuh. Mungkin karena gara-gara udah keren kali ya, jadinya kayak ini udah Dikurangin. Ini apa kayak udah produksi yang terbaru. Closing cing, di closing cing. dia awal-awal doang kali tapi silakan. buat menarik. Closing dia nah. Kayak dia nah. Closing kok nih. Yang buka Iya yang teman-teman, jadi itu kita dapatnya 23.000. Jadi buat yang penasaran beli aja, tapi jangan berekspektasi terlalu tinggi, oke? Dadah.